Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Ruensly La Cruz. La Cruz. Nos tèks di meditashon ta keda den Proverbionan tres, sinku, Konfia den Señor ku henter bo kurason, i no dependé di bo mes komprendementu. Hopi bia nos ta limitá Dios su poder. Nos ta kue Dios inke den un kaha pensando ku kisas nos bida ta muchu difísil pa Dios deal kuné. Pero awe Dios ke rekordá nos ku E lo hasi kosnan grandi pa esnan ku ta konfia den dje. E motibu dikon hopi bia nos ta profesá di no tin gran poder ta pasobra nos ta konfia asina tantu den nos mes sabiduria i no ta duna Dios e oportunidat di revelá su poder na nos fabor. Nos tin ku sa ku E lo yuda nos den kualke emergensia si nos pone nos konfiansa den dje i fielmente obedes'é. Tur loke ku nos mira mester laga nos siña di konfia den e Kreador pa loke ku nos no a mira. Ku bon Dios bendishoná bo.